Nokhale kuchukma hayongle hilikma nungno ani thinangni lama nukhung subrui no bsatangai tongsinai angle nungbaino konoi habani maya rangsobo kaumaya bakhao no suwui kuni khabaksa yapri baksa himlai sino thinangni lamatei hor kuthungni imango smai tangmani nungbai jini kothoma suijagano rangchani tokrangbai Ashok shayaari bising bisi nini kokthai khuoi pantisa suijago rangsani bagai masing phirawoi ta thangdi lama keseren ta hindi maya ganangma lokhioi hoplung hor kolokma kokduma tangsa nungbai salaima khani kokthaisa thapani smai thapasa bakhao jongjak nungbai na kaisa